suppose this is example, what we are doing, we are using a sentinel element माइनस इन्फिनिटी, सबसे लोएस्ट एलिमेंट हमने फर्स्ट पोजीशन पे डाल दिया, तो ये पहला एलिमेंट तो फर्स्ट उसमें ऑटोमेटिकली सॉर्ट हो गया. देन इन द सेकंड पास विल ट्राई फॉर दिस 33. 33 is less than 66, so we'll move this to this location, so 33 will come over here. Next element is 44. 44 की जो लोकेशन है वो कहाँ एग्जिस्ट करती है, बिटवीन 33 एंड 66, so it will come over here. Next element is the 11. 11 location is coming to before 33, so it will come over here. Same way, at last we'll be getting the sorted list. So how many passes are there? 7. How many elements are there? 8. Again the number of passes is 1 less than the total number of elements in the array. डिफरेंस है कि आपको एलिमेंट को उसकी प्रॉपर लोकेशन पे मूव करना है. जस्ट हाउ टू डू दैट, दिस इज द एल्गोरिथम फॉर दैट. इंसर्शन ए एन, द algorithm sorts the array with n elements. We are designating first element as minus infinity, and we are repeating each and every element for its location. If the location is found, we are moving that particular element to that location, and temporary element is inserted at that location. So in this way, this is the algorithm for the insertion sort. So as you know that the basic in this is that we are deciding that first element should be the lowest element minus infinity जो आपका है, and the complexity part, the worst case and the average case, various complexities in these two cases are discussed. The worst case occurs when the array is in the reverse order, कि लास्ट में आपको एलिमेंट मिला है सर्चिंग के समय, तो आपकी उस समय ये complexity है n into n minus 1 by 2 or the order of n square. And if the average case is there, means in between मिलता है, तो 1 by 2 करके उसको आपने n order of n square again. So the worst case and average case complexity of insertion sort is the order of n square. So in this way, the complexity, as far as the complexity part is concerned, what we are doing, the algorithm is being considered with the help of the complexity of that algorithm. कौन सा algorithm आपका अच्छा है, उसकी complexity से आपको पता चलेगा कि algorithm की complexity क्या है. complexity का मतलब क्या है कि number of comparisons आपको कितने required हैं आपको actual searching के लिए या sorting के लिए. So जिस भी algorithm की complexity आपकी कम होगी, that algorithm will be the best algorithm to be chosen for that operations only. So अगर हम इसको देखें insertion sort को, इसमें जो माइनस इन्फिनिटी वाला जो पार्ट है, दिस पार्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू बी कंसिडर्ड, जहां आपने फर्स्ट एलिमेंट को, जैसे एग्जांपल हमने लिया था, उसको हमने हर केस में माइनस इन्फिनिटी डिफाइन किया है और उसके बाद उसको हम पर्टिकुलर एलिमेंट को मूव कर रहे हैं. सो दैट इज़ इट फॉर टुडे. थैंक यू वेरी मच.